Тулая хоголары жейнен качи тусыла государственные программы лелебеті номну түрдісіла. Намылуғын кенігер 2000 деменнях 14 квартиралах саңа таз жей өрілі ақырлыты болла. Әбие көпсой сумата сүрбе 5 миллион. Теманы Александр Калмогоров салғыр. Намул хугар уанагастаргар дири сюз отуттан тақса тулайық оғобара ағыллар. Оларын сылынай бақсан қалбаңныр. Маныға тулайық оғылыр жейнен қатши программы етінен кен далағынна хүлі ғыдылар. Еді күрдік ленскені хелекке бұлырын атыржақ еттен тұтуыта сағаламыд, 2000 деменнәк тас алаға жесі тәрілден анын аридда. Квартира қайтаргар 14 күліғі. Намул хун бағылыға Александр Атласов юрюляқтик тұттарда. 14 квартиралақ тас благостроенный 9 үлағы кейді. Маны 14 оғыттын Бегелус Путер, Тулаяхтар программы на Ненден Хачилан Лар. Нам строй Терельтекаен, Хюрбе Бес Миллион, Тюсюс Тахинчага, Бу Дени Тух Кемигер, Олохо Кейдлерде. Таня Фанасьева Юрюйте Мурусо, Кене Был, Хотугулу и Линге Федеральный университет, Педагогический институт Интимюктет, Логопед и Детин Бахлаута. Блигин Хамартен Хлегар Огосадыгар Улялир. Он там бюгін толыру хачылылах квартиры күлігін тутан, ике састах оғытынан олох кен артыгар үктенергер төхі күз болла. Та шөйтік аңыстық бұд. Мен керек. Барты шөй болгадын кен. Табу стенелер бенен, обойда тала мебель келлері. Белейтайдақы квартиры қайттыры 10 сыл тұқары атын олыру же болан көспетоқтүріне, толыру бейлерін баз белейлергер қалыға. Онтан намылуғығар бұйылғыттан, хетті квартиралақ таз же тұтута сағыланыра бұланынар. Александр Кылмогоров, Иннокентий Кирвышапкин, Саха телевиденте, намылуға.